bist den Allerherrschen, de Strahlendsten, o göttlich Vorsehung, o verzeihenden Herr, wéi kann ech jeemools op Gutt déi Luef sangen oder dech genuch veréieren a verherrlechen? Deng Beschreiwung duerch iergendeng Zong ass näischt aneres wéi Iertum an deng Duerstellung duerch iergendeng Wieder ass e Beweis fir d'Toppegkeet vun deenen, déi ses an dëser gewalteger Aufgab versichen. D'Zong ass nëmmen en Instrument, dat aus Elementer zesummegesat ass. Stëmm a Sprooch sinn näischt aneres wéi zoufälleg Attributer. Wéi, wéi kann ech also mam Instrument vun enger ierdescher Stëmm de Luef feiere vun him, dee weder sengesgläichen huet, nach een, deen him gläicht? Alles, wat ech soen oder siche kann, ass beschränkt duerch de Verstand vum mënschleche Geescht an argeschloss bannent de Grenze vun der mënschlecher Welt. Wéi ka mënschlecht Denke jeemools déi héchst Spëtze vu gëttlecher Hellegkeet erklammen? A wéi kann d'Spann vun eideler Bildung jeemools hiert zerbriechlecht Netz vun öle Virstellungen iwwer d'Theem vun der Hellegkeet wiewen? Näischt kann ech maachen, ausser meng Schwächt ze bezeien, Abdu'l-Bahá. D'Zong ass nëmmen en Instrument, dat aus Elementer zesummegesat ass. Stëmm a Sprooch sinn näischt aneres wéi zoufälleg Attributer. Wéi, wéi kann ech also mam Instrument vun enger ierdescher Stëmm de Luef feiere vun him, dee weder sengesgläichen huet, nach een, deen him gläicht? Alles, wat ech soen oder siche kann, ass beschränkt duerch de Verstand vum mënschleche Geescht an ageschloss bannent de Grenze vun der mënschlecher Welt. Wéi ka mënschlecht Denke jeemools déi héchst Spëtze vu gëttlecher Hellegkeet erklammen? A wéi kann d'Spann vun eideler Abildung jeemools hiert zerbriechlecht Netz vun öle Virstellungen iwwer d'Theem vun der Hellegkeet wiewen? Näischt kann ech maachen, ausser meng Schwächt ze bezeien. Abdu'l-Bahá.